Hello everyone, pini jo dak Mirbari arlo si do, alam abangke hedi non Mirbari arlo chevang amat hedi. To mening ke-oi onglo, alam abangke la mir bat amasang hedi. O pulo kirup lo, amat hedi ekdom mir he, ajak ke klolap lo, anpare kebi sitamin athai avedetlo, nasi bipo ma pujal hedi, amatsi non bai neli paklang ponpo hedi. Arve jang ong pulo bon, ekdom hedi amasang he, kirup, ha ihi na kirup etlo, ma ako ihi na bang ta hedi, kirup ason lo, anke non ke pulo, amasang kim tong thekthek ko ke konatsi bipo ma pu mo pen matha lok lo hedi, lapen ke panisi Diphu pen neli hedi son mir ke-e aphan hedi plastic vanjal hedi, la sitame, kethak mir e ponji pujal hedi, erong vet amir pu sitame bhag ponpo pu lo khei ong si hedi, non kethak po pulo, anpar ke ako pulo amasang tame kirup lo, anpare non kim tong thekthek ko ke hedi, hem arlo veranda si bidam lapo pusi matha lo hedi, la lonte neli non paklang pon ikpo hedi, adim abangke. Ke dak bat ver amir sitame hedi neli hopu pon lap lo jo, pare oi pin lo jo dak amasang tame lapu bang ta kirup lo, anpar ke la tame kirup po pujal lo pu anujok ta hingno lap lo hedi. Pare lahai arlo kedo amir sitame konat ta bibom pune. Anpar ke ladak amir bang veranda pon lap lo hedi. Pare pu dolang dak ta hingno etlo jo. Pare hapu sitame hingno lo. La sitame kek lit lo jo. La tame hingno etlo. Anpar ke tom dak arum along si bithip lo hedi. Tame arum bi abangke me ato atap hingno lapo pusi neli non dak kapat along si ba. La ojir la hem arlo pon de nang yo. De. Nang rum bom laso mir abangke veranda pon na. Anpar abangke lahai bang si ako dak bithu nangpo bon itum. De. Hapu an sitame ave lap lo labang. Veranda pon de na. Anpar ke halaso pu arpu arum amir sitame dam bang dak bithu nang de. Hapu mati lo. Labang veranda pon la mane tame nang roi dunpo hedi. Lahai amir kekhai abangke matha duk lo mo laso apot. Angsong apot ta kehingno lap lo pu anta jo jarbop ta hedi. Kehingno lo mo la le nang iklo lote. Lahai inghang lapo pusi matha lo lasi veranda bi-ong lapo. Bi-ong lang ta. La enjok tha je. Thuvok jo. Laso tap enlongpo pu di. Ana enjok tha. Da mo an, mo an ilong na. Ada bikong. Non ne labang pon rong. Ang rihong ni nei ardik o. Oi, pon. Jo, jo, jo. Pon pamena. Angsu do oi la. Laso amir angsu do. Oi, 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 krep phit lo jo. Lo. Laso amir ardik soi bo jo. Ha? Dak veranda along bi-ong kong di thelang, thelang, thelang. La arvo kethu pon di na eno la. Atap cham en ni bolo chok lo henta. Anpar abangke labangke hedi, par ne si neli plastic kevan po hedi, atap abang vanve det hedi, amatsi neli la plastic ke-ik si vanjal hedi, amatsi dak si e ponlo jo lahai henlo. Ha sitame kebat adim avelang amatsi, lapen ke mo la khei ansi, mir atap abangke namthupo pujal hedi, pare lapu sitame dolang jo. Lahai an sitame neli lasonsi apuli bi aphan si hedi. Lason plastic hi van. Anpar lapu ta dolang. Elap lo jo. Hala erong ave pusi kethak pusi hedi. Erong ave pusi dolo. Pare lapu ta dolang ho. Pusitame la ta erong ave pusi elo jo. Pare neli. Anpar ke non min alam abangke laso hem abang neli kim paprap nangpo ho. Anpar kate mir nahok lapo. Mane la pulo hongle bikok lo pute ako ekdom arni keso lo pute ekdom kreng thulap lipo mati di. Lasi laso hem abang kim paprap nangpo bon neli mathalo. Lapen ke mir atap ta namthu nangpo. Mane lason mir ke-e sitame hedi. Mir ke-e atum si chini, mane pulo khorcha lahai tame hedi. Atap nam nanglang, mane gubor lahai hedi. Kosto o, sitame neli ning hangpik ajoine hedi. Ning hangpik ajoine mane pulo ajat non sitame. O, edunlo lapen ke non ahem kekim aphan pai nanglang, ahem kekim aphan ta, o, monit hang nangpo hedi la tame. O, achek nam nanglang, pulo hajira lahai hedi. Lokai nangpo neli mo pen ta ekdom lasi matha kesung lo hedi. O, pulo. Kosonsi naheno dun tonglo ma pulo, mane parni silom penson ta kali, school ave huson ta kali, non pare school ta kekhuli renti lo di. Pare kam klem abang ta banghini abang ave ne sitame mathalo. O, chobonai det pu puja le hedi. Kali pute neli mir lahai langno dak amir sitame mane neli banghini hang ong ma hedi. Ador kom amir lahai sitame, o, pulo chibidunlo hedi. Asapso ave sitame neli ke kejor aphan kali. Ini alon kedo aphan, o, pulo alon pado aphan pusi hedi. O, cho-edun hedi. Anparke lasi mathalo. O, la bona et ansi mo ako nangpaklang pon thupo hedi. Anparke lahai amir abangke apuli kebi aphan di lahai, pulo plastic pen ke-ik he sitame non ako la tap nam ave ko. Puja hedi tap nam nelang ako he. Si lason e ponlo. Badam lalo ma je. Oh, patu vi arve jang pik amatsi hedi inglit pik adim ta jo. Lahai amir tame neli ke ning dok mati di. Amatsi lahai amir sitame, oh, chibi vetpo pujalo. Labang hadak bithu nang jo. De. Pen ke mir e pusitame hedi. O inutvet ke hedi kam do-i pik lasi la ningso pen hedi, la ningso kebilo, lapensi jir pensi kaita me cheraplo, mane ke-e ahut punon inghan lahai ta nang mati di, ke-e aphan sitame neli abangke hem do so ke avedet hedi, amatsi churi bomlo nonsi hedi, amatsi la jir ningso do, lapensi cheraplo kai sitame hedi, nangrapdun pik la hedi. Ajat akam sitame, la lonte non abangke nelitum la terek ponthulang ante. Laso mir ta khai pik anlo jo, lata pine me-onglo jo. Lapuna athak na abang jui anlo labang jo. Chinghang daklo bo jir. La erong ma dai ya? Ha? Oh, la erong a. Mane pu kele abang juilo labang ke ya. Mane ladak kepleng onglo so atap long hedi. Lapen ke eson alam neli along ke hedi mir hedi. Oh, mir ke-e an sitame neli along apu do mir abangke kompik mane hedi. Kopulo arvo mir si ke-ong hedi, arvo mir abangke son sonni penang ke, son sonni he do ke li tame lasonsi kedo. Pulo, apu mir lo pute hedi. Mane season hu chon mati di, season hulo pute lengke lake pulo. Oh, apu pulo apu ingjupo lapen ke thilot titi mati di, amatsi neli ingtung o-e apu mir he ninghang hedi, season hu isi sini si hini dote mesen, lapen ke arvo mir lo pute, lake kaiketa nangdodunlo mati di, kaiketa nangdodunlo lapen ke, khai bompo lapen terek bompo, labang ke belek belek thak bom me mati di. Lasi non neli abangke arvo mir abangsi hedi pangrum olang pulo, non abangke green, pink, lahai color pota dolo hedi. Pulo chinine dopik lang sitame neli ning hang hang amir an abangke neli pu collect bomlo hedi. Tame non abangke lalo la pulo mo pen neli chelang laplo mir hedi. Mathalo o apu mir abang neli along kompik pusi chemathalo hedi. Mane pulo sop ta hedi arvo hedi. O belek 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 abang arvo mir si ke-ong. Lapen ke mir ke-e ke tap pensi alon dodo di, tap abang hedi. Lasi tap abangke chonam un thekthedetlo, ador sopikpik mati di tap sitame he. Neli along abang bisi koi ke tap ke isi 30, 35 lahai, tap abangsi bisi koi ong mananglo. Pachulom pen ke Flipkart cho-order hedi. Laso apot abang do he. Laso mir arong abang te the tan anlo jo, labang gate along he eji pulo apu do mir lo labang ke hedi. Sitame hadak gate along abang ta tuk thekthe la. Isi apu do mir ke lahenlo jo. Ne hem kedo ke mir apu do mir bate lam avelo. Labang mate khai olo jo. La erong abangke apu do mir do chetlo. Ko-anlo nelo lake. Laso mir ke ro si nanglodun ho, nete asopi hedi. Lasi nanglodunlo. Ning charongpik anlo labang e. Chorolo ro san sitame. Parke labang sitame jo khailo lata hedi. Parke pamo amir ke neli hapusi idampo he. Laso mo la gate bonai thegi mini puja hedi. Gate bonai detlote halaso apu do mir hedi. Pamo pen amir abangke, laso amir abangke hadaksi idampo pujalo. Anparke hedi, pamo pen amir hedi, daksi nangbilaplo jo. Hadak ke mo, o, pulo ekdom hedi, amasang rup rai te peyal hedi, amatsi kachinghon nai nai amir abangke, pusi nangbilaplo hedi, lahai abang arong kethe, lahai abangke hedi, labangke mo, O pulo, heno dak tame ning cho-oi meme pu masi mathalo ma pusi nangbilap la hedi. Lahai rong kethe abang ke mo phisi bi-am thupo. Lapen kethak me ong-onglo lahai sitame hedi. Lapen ke lapu abang sitame kalanglo jo. Laso mir abang ke Mary si nanglodun jirpi hedi, chinghon onglo la sitame hedi, erong vet pen nanglodun pen ke rong thom kam lo hedi, rong phli lo jo. Lapen ke Mary si aphan sitame choro parpi lo oi, lapen ke Paris ajir abang ke bandera machilik ida. Angkep pen bo. Angkep pen theklong lok ma. Oh, cholong po po bonte. Nang kente. Adala. Julang tha. Mendoram ma pilo Supreme ma la ho. Pilo jirang pui. Mendoram ma Supreme la. Ha? Di, bang charvo isai di tia athe lo jo. Ajat ta chinine lo itum hedi. Tame cholong pop te choklo la ho. Dak pu he pulo, mir kopulo puji ke mir rimbom rimbom hedi. Ha dak angkep hedi. Ethe nangjang len ya lo, ethe nang theklong lok ya le. Amat ke jo, sajir likpet ta. Cholong pop po. Supreme tame Mendoram tame cholong pop po di. Di jir. Cham dam et ma he. Ha? Arong lo Mendoram athe. Supreme athe. Arong lo lake. Oh, dak si do ya. Te nambai tang-et lo buja. Tang-et lo di. Nambai tang-et lo, pare Mendoram chodampo lapen ke Langchinglu dam rongpo, la lonte pini vlogs ke la-ansi pajut-ik kokpo. Mo next video le chetong-ik lonang, kadokave aphan sitame bye bye lo de.